Pernah nggak sih kalian nonton orang lagi live stream main game nih? Terus kalian denger tuh keyboardnya satisfying gitu suaranya. Nah, ternyata itu tuh keyboard mechanical dan lu juga mau. Jadi akhirnya lu search mechanical keyboard di marketplace yang biasa lu pakai. Ternyata harganya udah kayak motor Matic second bekasan ojek online. Dari mana duitnya? Nah, ini dia nih, Rexus Heroic KX5, mechanical keyboard dari brand lokal yang gak bakal bikin dompet kalian meleduk kayak film Oppenheimer. Keyboardnya full size jadi tombolnya lengkap, desainnya juga stealthy jadi nggak kelihatan norak, dan juga udah detachable Type-C cable. Pilihan switchnya ada red, blue, sama brown, dan dia juga ada 2 pilihan kombinasi warna. Harganya juga murah banget, cuma 200 ribuan aja atau seharga 20 porsi mie ayam abang-abang. Buat kalian yang tertarik, bisa langsung aja beli di marketplace kesayangan kalian.